Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ó Rohingya Scholar Group or murubbi ekram, alim ulama báiyain, bála asó buli acá gorí. Yián to Jafor báiyor mootor hóbor, háilla foijjonto hotá hoilam mal laiggé. Allah, Allah moot yián nen. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allah taala tañre jannatul firdausul mazé zaga formok, Isaac to Hasan formok. Tañr ahal ekkan oboicco Allah beggúnore betor jaza douk, jazakumullah khair. Koumor hédmotor mazé moijjé, Allah ye biyanta guná ta maf gorí jannator ala dorjar mazé zaga douk. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Aijjó añárattu buk hontú thaim asé. Ezzonor ezzonor kimot dibálla, ezzonor fisar no dóribolla. Koumottú uggwá manúic zon goi, yar motlob añárar tadad homi zon goi. Añárattú fight goríbolla, rights dibálla beci muckil óibo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mui Jafor báire personally beci sintom, beci zanitom. Duniyai zen hoibo houk goi, mui gom man dektam de bái bái bútore. Allah ye añárar báiyore jannat nosib gorouk, tarar family re sobor. Koumottú aijjó sobok cíkon sa. Ailla har bari aibo, har fati aibo. Tolla añára bekkún thík ói zaigoi, saf ói zaigoi, ezzonore ezzone appreciate gorí. Galagali, nafrat, hasad, inottú dur ói zaigoi, ezzonore bezzot gorí, inottú dur ói zaigoi. Allah añárare hodún ki sobok cíkar de. Allah ye añárar bái báire jannat nosib gorouk, ítara in loved ones ókkolore sobor douk, dar zibattú dur ói zaiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar bái Jafor Arkani sáb, Allah ye de asé tañre jannatul firdausul mazé ala mokam douk. Tóile aijja 12 tarík, 10 mac, 2021. Tañí de asé 11 taríkor mazé de asé añárare félai aró de asé duniya eri di aró giyé goi. Allar hukum accíl. Tañr de asé moot óiye, heart attack óiye aró. Zedún de asé añárar All Rohingya Scholar Group ottú murubbi ókkol, maa boinain ókkol, baf bái ókkol asé, tarár torfóttu de asé zikrayat rakíballa uggwá de asé YouTube channel de asé banai. Zedún maa boinain de afsús izháre héyal goijjé, dua goijjé, ar koumor murubbi ókkol, zedún de asé hámdorod ókkol asé, zetará afsús goijjé, ín beggún voice message añzi no zaibolla, añárar de asé Jafor Arkani sábor record yián de asé YouTube or mazé táibolla buli aró añárar All Rohingya Scholar Group or torfóttu e abas, e sotiya, e voice message beggún dala gorí aró de asé record or mazé YouTube or mazé rakíbolla buli aró ziyán program gorá giyé, híyan de asé onorár muúntu pec gorá zar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Scholar Group or muazzaz member hazarat, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hóbor to onora beggúne fúinno ar fúnor. Añárar Mister Jafor Arkani sáb, cúñço bái eddúr uggwá, éilla beggún loi taalluk accíl de uggwá hasti. Allar fáisala, ziyán añárattú toslim gorá foribó loi giyé Allar ére. Ehón añára sirif tañlla dua gorí fariyum, hát tuli óre. Zin añára Kuran hádis ma forir fúnir, moot hoóde yián ekkán asól fáisala. Zedin insán duniyat aicce, ze honó uggwá jandar aicce edin, ói din íbattú zaga foribó, yián asól fáisala. Tó wokto íba zibá asé, íbar mazé bas za kissú añára ulama keramottú fúinni. Hoóde azan ar de ekamot ói giyé, ya sirif nomaz san táki giyé diya. Zen azan óiyore 15 minit, 20 minit uggwá cómot táke, wokto táke. Yar bade ekamot ó, bade nomaz fore. Te duniyar zindigi yián ó hakikote eddúr Allar nozdik. E wokto íbar mazé Allah taala zattú zeilla ham loi fore, ín beggún niyotor uore eriya. Allahu Akbar. E Jafor Arkani sáb, añí zeto bari bála milli, íbar loi hotá hoi, telefon ot diya, WhatsApp ot diya, Saudi Arab milli. Añí manúcor bútore honó ekkán ikhtilaf, honó nozoriyati ikhtilaf, honó asobiyot, elakai ikhtilaf, honó ekkán hasod, buguz, éilla dóronor ekkán zinis no dekí. Haccác baccác, toro taza cehera loi hámica milli hotá hoiye. Midiyat hotá houk ya personal hotá houk, ekkán vision loi íba soille. Koumor ekkán bálai goríbolla, midiyar ekkán zimmadari ada goríbolla. Añára tó baral yián dilor sáte tar hédmot yián toslim gorí ar dua gorí di ki yián mozid jari tákiban. Ar ehel dilor sáte íbar añára beggúne maf gorí dibolla. Agorce añára maf saibolla. Ar wokto íba añárattú nai, lakin. Inna lillahi wa inna ilaihi wa inna ilaihi. Allah taala jannatul firdaus. Allah taala jannatul firdaus. Inna lillahi wa inna ilaihi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Eskolaror tamam izzotdar samin ikram, aijja koumor céra ekkán figiyé goi. Añárar Jafor bái, Arkan Taimor fura duniyar mazé zedún Rohingya zati asé, íbar awazottún, íbar intarviuttú, íbar endilla endilla hodún karkirdigittú fura Ruáingaye faida uṭhaitó, hóbora hóbori faitó. Endila ekkán cerak duniyattú Ruáingar cerak nifi giyé goi, zobordos Ruáinga koumolla nuksani. Ruáinga koumor ekkán bicí bodnosibi. Endila cerak ókkol Ruáingar nifi zongoi, Ruáinga koumottún endila ziín niki thuṭa muṭa hoekzon hodún mutobor hásti ókkol, ziín koumolla faida goittó, koumore nocoriyat ókkol foóñsaitó. Hár zagattú endila honó hálot tari óile fouran intarviu loiyóre fura koumore zanai dito de endila uggúa cóks aijja duniyattú añárattú zuda ói giyé goi. Hás gorí añárar Jafor báiyore Allah taalaye Jannatul Ferdusor mazé zaga douk. Ar íbar fuain fuain zedún ahale ayal, dust ahbab, muhibbin ókkol asé, beggúnore sobor tahammul goríbolla toufik ata formok. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. All Rohingya Scholar or murubbi ókkol, fuañijja dusti ókkol, koumor báfa sinta goródde báiyain beggúnore salam ar dua. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bicí afsus laiggé. Añí ehón ki nam hoóde 6:15 baziya. Binna sóore 6:15 baze hóbor failam de. Añárar Arkan Taimor Jafor bái, añárar bicí adoijja manúic, bicí fuañrati boiccí háiyi loi de manúic, ar iñór góró dháke. Toi íba bóle gólot tiyai giyé, gólot mani dilot biya, dil tiyai zagói de íba, ar íba guruda tiyai zagói de íba, ar yáni niyác tiyai zagói de íba, gólot tiyai giyé, entehal ói giyé. Allah bicí decór koumor edda majjagiri rofadar accíl, koumor decór rofadar accíl, micá, duha, honikiyóre dil hóraf óde endilla hotá ekkán honódin hoiyé de en nái. Allah mottú hotá edda no aiyér. Toi ya báiyain, badi ókkol, murubbi ókkol, fuañijja dusti ókkol, e hoiyat kodiyan endilla ya. Jafor báiye 22 milet, 22 milet thalin no segan ekkán hotá hoiyé, cónibare, 9 tarík ke fallaya. 9 tarík 10 mac cónibare ekkán hotá hoiyé híbar cenelor mazé, mui hoó mottó fúinnom, fúni ar yián lamai raikkóm, onoráre lamai diyóm. All Rohingya Scholar ore lamai diyóm. Asól edda, hók edda, adól hotá, yián hoó foittó koumoré hoói giyé. Ya Allah, ya Rob, ya Rabbil Alamin, ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, añára Jafor báiyoré jonnotor Ferdusor mazé zaga douk. Decór edda koumor wafadari muhábbot ziyán asé, ya Allah, ín ajoror mazé leká zouk. Ya Allah, híbare hísab kitabor mazé asán gorí do. Ya Allah, híbare rahám goró. Ya Allah, híbar hóboror mazé, híbar hísab kitabor mazé asán gorí do, ya Rabbil Alamin. Bicí afsus lager báiyain. E mac ibár bútore endilla afsus ar honó mikká no lage. Ar en last taimor mazé ekén ekkuare kúlasa hotá hoói ailó. 22 milet 40 no seken lamai diyóm, onorá fúniso. Ki hotá, ki cúndor gorí hotágun hoiyé. Ó báiyain, gom manúic beggún zargói. Allaye onorá añára beggúnoré, onorá beggúne añárar Jafor báiyolla dua goró dilor sáñte. Ar híbar dóilla wafadar báiyain midiyat óite, koumor hamolla óite, decólla óite, aró Allaye endilla banaiyaré muúmikká aiyók, boniyaré aiyók. Amin ya Rabbil Alamin. Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Scholar Group or báiyain, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Añárar bái Jafor Arkani sáb, Allaye jonnote Ferdusor mazé ala mokam douk. Koumolla, millotolla 24 gónta gurufe gurufe lok faitam. Maa boinaindor, baf báiyaindor intarviu loiyé. Allah no faiyum. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ken asó onora All Rohingya Scholar or murubbi ókkol, mufakkirin? Añár báiyain fuañijja aijja gom asó né? Muiyó gom así, Allah bála raikké, alhamdulillah. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allah taala jonnot nosib gorouk. Asóle biccác edde no lar, honó hoyek din age udda báibar loi dahá goijjílam. Afsus. Allah taala jonnotor ala doroja nosib gorouk, incaallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. All Rohingya Scholar Group or báiyain, añárar Mistar Jafor Arkani bái, Allah jaza khair gorouk. Allah jonnotul Ferdusor mazé zaga douk. Añáttu honó ekkán guná táile Allah maf gorí douk. Ar honó uggwá báiyaindóre zodi dile duk faiba hotábattá hoói táile, añárar báiyain kuzi kuzi beggúne zasé tañre maf gorí diyum. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bái báiye beci dilor sáte jane male done toi Rohingyalla buli ham gorí giyé de, ere bútore toi Allah subhanahu wa taala tañre jonnotul Ferdusor mazé zaga douk. Uggwá honódin ek ekkán zobor hotá honíkkar hoiyé de no fúni, honódin honíkkar ekkán nila de asé alfaz doro gorí use goijjé de no fúni. Hono oinno báiyainde fúni no fare, añí honodin no fúni. Allah tañre Jannatul Firdausor mazé zaga douk. Tañr fuainore zase cefa douk. Tañr mitazu femili ókkolore Allah zase hefazot gorouk. Tañre Jannatul Firdausor mazé zaga douk. Añárar Rohingya báiyain, toi beggúnottú mozor biyala be fiya foribó, beggúnottú mora foribó. Lekin Jafor Arkani báiwa honodin ekkán maincóre endilla bura alfaz loi, dhoóñr alfaz loi hotá no hoó de ere bútore, endilla añí dekkí de ere bútore, toi Allah subhanahu wa taala tañre zase, Allar mal Allah loi giyói, añára dil yíanore zase endilla zase mane buz diyum. Toi Allah subhanahu wa taala tañr zeddúr thaim accíl, thaimor bútore tañí zase koumolla zedún ham gorí faijjé, zedún gorí faijjé, zedún gorá foijjé, tañr zase zimma tañí adai gorí giyé buli endilla hoito mone hoór. Allah subhanahu wa taala tañre Jannatul Firdausor mazé zaga douk. Añára beggúne zase Jafor Arkani báiyolla añára zase Allar hañsé dua goijjum. Toi tañre Jannatul Firdausor mazé zaga dibálla. Jazakallah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aziya Rohingya koumor uggwá boro mukhlis, mujahid, bahadur, sincere uggwá bái añárattú juda ói giyé, Jafor Arkani, ziba Arakan Times-or director accíl. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Moot hoóde yián hondilla só, moot hoóde íba ye umar adde onor cómore honó lehaz no goré. Bekkúnottú endilla zoó foribó diya. Etolla báiyain ókkol, nizor akebotore añára bekkúne thík gorí. Añára soccair rastare añára bekkúne dase choice gorí. Yián óilde añárar ekmatro rasta. Bout kissú message diri giyé Jafor Arkani báiye añárare. Bout doros adde sobok diri giyé. Endilla lagedde íba ehóno añárar mazé asé, ehóno mara no za. Waki íba mara no za. Íba añárar bútore bout din foijjonto tákibo, añárar dilo demagor mazé bout din foijjonto tákibo. Allah taala tañr hata hosúrore maf gorí douk. Jannatul Firdausor mazé ala mokam ata gorouk. Koborore Allaye nur loi bori douk. Íbar fuain suain, íbar ekana guccí, bekkúnore Allaye sobor jamil ata gorouk. Koumor uggwá boro muhsin accíl. Fura koum aijja íbar perecanir mazé bekkúne dase hander, bekkún perecan. Allah taala añára bekkúnore imanor sáte moot goríballa toufik ata formouk. Amin ya rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ó báiyain, ó murubbi ókkol, ó dustó ahbab ókkol, duniya yián akérator keti báiyain, ó baf ókkol, añárar Jafor báiye areggwá Rohingya báiyor murubbi ókkolor mootor hóborore tuille, ze íbar mootor hóborore añára muúntu loi loiyóre sair. Raitor 3 bazedde fuañijja aijja dustó ahbab ókkol, hatta añára foijjonto GM gurupor mazé hotáttara mocuwara, 3 baze hoto minitor mazé íba ahéri aijjar hóbor edde tuille, aijja duniyar yiánor mazé, duniya yiánottú aijja onorar íba ahéri mulakat óiyore, añára onorattú ruksot loiyore giyé goi, añára beggúne íballa ze zeddúr fari, Allaye añárare musolmanor feçot kobul goijjé, alhamdulillah. Añára beggún musolman, imandar, mumin ókkol. Aijja añára íba íballa zodi ekkán modot foóñsaito mone hoódde óile, ehsán goitto mone hoódde óile, ze zeddúr faijjé eddúr, añára hal dilor sáñte íballa, auzubillah, bismillah foriyore añára íballa kissú Kuran telawot gorí, íballa añára hadiya foóñsai. Yián óilde añárar dorhás báiyain. Añára íbar awazoré no búliyum, íbaye ze bálai ókkol, koumor muúntu ze murubbi ókkol añára saito ki saile sai no faittám, añára no dekí, endilla murubbi ókkolore, endilla awaz ókkolore, endilla koumor Rohingyar hotáttara íbaye muúntu aní dito. Beci ehsán asé íbar. Allar emtan, Allattún, Allah Rabbul Alaminottún fosón laiggé íbare, aijja loiyore, íbar ahéri wokto, aijjar din yián, íbar aijjar ahéri wokto. Báiyain, añára beggúne íballa dua gorí. Assalamu alaikum. Insán zetomma mori zagói, zin añára ulumattú foinní, hóde tinnán zinis. Ekkán deki hóde nize ibrot hásil goró, ke duniya yiánottú zagói foribó. Zedún goríba goró, jandar ciz zehón asé, beggúnottú zagói foribó, Allar hañsé to wafes Allaye loi zaibói. Ye ibrat ki ja hai, Allahu Akbar. Tamacá nahi hoiye de endilla zagói foribó, ekkán hóde yián zinis. Honó uggwá insán mori giyói, hóde ekkán deki yián hámaha zagói foribó beggúnottú. Zala zaibar agottú toiyari gorí felo. Hukukul ibad, hukukullah, in beggún. Hóde arekkán zinis, ziba mori giyói, íbar loi, íbar zin aziz o akareb asé, hóde inor hóde ekka tosolli do, hosala afza goró tarare. Mout hakikot, bar hok yián, yián beci zoruri. Aijja añára uggwá WhatsApp or mazé miliyore, yar bade Saudi Arab mazé afosi mulakat. Inor uggwá añára cúndor nizor jisimor ekkán hissá dóilla endilla mehsus gorí. Honó uggwá ze hasti añárattú guzori gilói, Allar mal ói gilói. To yakinan itarar zin family member asé, tará bori wokto íba guzore. Lakin yiánor mazé tosolli don, nizore nize soboror mazé tolkin goron. Yiánor nam óilde toslimor roza, ziyán Allah taalaye añára beggúnore hoi Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun hoitó, talla hítara tosila zan. Arekkán zinis óiye de, zibá guzori giyé mori giyé, morhum mogfur ibár hoóde zikir kalimat héyal loiyóre goró hámica. Ei tinnán zinis ziyá. Albotta híbar nizor amol hísabe zin ibáye nek ham goijjé jari táibo, ibár aulade zin ibálla sodka jariya goríbo, ín jari táibo. Bahaisiyot musolman, bahaisiyot Rohingya Arkani, bahaisiyot uggwá hádime Rohingya añí hoiyúm, e zomanar mazé midiya loiyóre ham gorón, yián ekkán bout boro ekkán estekamot. Í hodún zinis zin añárattú fata cole, duniyar uore yó, yar bade akérator mazé zin añárar hamot aibó, nedi ki nek ham, khairun nas man yanfaun nas, hádisor mazé hoi fán zuwa. Ar Allah taala ye añárare hon hamor mazé mosruf goijjé, bizi goijjé, duniyar mocgul gorí raikké, yiánor zoriya añára mehsus gorí farir. Zattú akele salim asé, e Allah taala ye añáre ze hamor toufik diyé, yiánor zoriya Allah añárar loi razi naki razi no. Koumi hédmot gorón bout boro ekkán ham, nizor wokto, nizor foisa, sob kessú lagai. Endilla zedúne ham gorér, midiyar mazé gorér, koumolla gorér, Allah taala ye tarare esteklal, estekamot ata gorouk, itarar hédmotore yó kobul gorouk. Ar zedún hédmot endilla gorí giyé, yá gorér samne, Allah taala ín beggúnore kobul gorí, e koumolla buliyóre faidaman sabit gorouk. Aijja añára sirif Jafor Arkani sábe hoiyóre nam loi fariyum, lakin ibálla ar hotá hoi no fariyum. Hétolla ahér to abar yián añí beggúnore request gorí de, kessú zodi unnic bic afosot óiye de óileyo, onarlla ibálla duaye hér goijjó de. Cáyed Allah taala yiánor zoriya ekkán talafir rasta gorí dibo. Jazakumullah khair, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.